bonjour à tous. Alors nous allons voir ensemble la confiture de figues. Alors moi j'ai 915 grammes, c'est-à-dire 1 kg, moins 100 grammes, moins 85 grammes. Je mets mes figues dans la cocotte. Alors, pour ceux qui aiment le sucre, je conseille de mettre la moitié, c'est-à-dire pour 1 kg de figues, 500 grammes de sucre. Moi, j'ai ici 350 grammes de sucre pour 915 grammes de figues. Moi, j'aime pas trop le sucre. Alors, on met notre sucre. Ensuite, on va laisser macérer toute la nuit. On se retrouve plus tard. Alors, après une nuit de macération, regardez les figues comment elles sont. Alors, vous pouvez garder pendant 3 et 4 heures. C'est comme vous voulez. Moi, j'aime bien laisser toute la nuit pour ne pas rajouter de l'eau. Ou bien, même si je rajoute de l'eau, je rajoute un tout petit peu. Après ébullition, vous mettez à tout petit feu. Vous diminuez le feu au maximum. Bon, alors comme vous voyez, après une demi-heure de cuisson, je vais éteindre. Je vais rajouter un demi-citron. Voilà. Un peu d'eau de fleur d'oranger. Alors, pour ceux qui préfèrent laisser les figues sans les mixer, je conseille de faire cuire un peu plus. Moi, j'ai arrêté la cuisson parce que je vais mixer. On se retrouve après. La confiture est bien refroidie. Alors regardez la consistance. Là, elle est froide. Voilà. Vous pouvez laisser les figues en morceaux si vous voulez. Sauf que la cuisson sera encore plus longue. Merci. Alors, j'ai décidé de traduire en arabe. بداية درنا 915 غرام تاع كرموس ولا بخسيس ولا كل واحد واش يسميه، يعني التين. ما لحقليش كيلو. 950 غرام 915 غرام 915 غرام. الوغ انا 915 غرام حطيت فيها 350 غرام تاع سكر. مي اللي يحبوا يسكر سانسيرمون جات حلوه. اللي يحبوا السكر ان بو بلوس يحطوا لا مواتي، يعني النصف. الوغ زعما عندهم كيلو تين يحطوا 500 غرام تاع سكر. عندهم 2 كيلو يحطوا كيلو تاع السكر. هذه اللي يحب السكر شويه زياده. مي راني نقول لكم انا ما نحبش بزاف السكر. وي بصح والله غير جات حلوه، يعني فضلت قلت لو كان غير زدت نقصت شويه، لو كان غير درت 300 غرام 300 غرام ماشي 350 غرام. المهم خليتها توت لا نوي، ليله كامله دخل السكر. اللي ما يقدرش، اللي ما تحبش ديرها توت لا نوي، تقدر تخليها 4 5 سوايع كيما حبت، تخليها تمصيره بوندون 3 4 اور كيما تحب. انا علاش خليتها توت لا نوي؟ باش ما نزيدش الماء. وما زدتش فيها الماء، درتها ابتي فو، طابت نصف ساعه ابتي فو. ومن بعد خليت اللي يحبها حبات يخليها اكثر من نص ساعه، يزيد هذاك الماء يجمد ان بو بلوس، يتكاراميليزا ان بو بلوس. انا خليتها نصف ساعه فقط. علاش؟ انا نحب نرحيها، ما نحبش نخليها حبات. في لافان درت تقريبا نصف حبه ليمون، يعني 2 مغارف ابوبخي، جاوني 2 مغارف وشويه تاع مزهر. هذه هي، بصحه وراحه.
واللي يشوف القناة لأول مرة يحط لنا لايك كومنتير اشتراك، يفعل جرس الاشتراك لمزيد من الفيديوهات القادمة. طبخ للمبتدئات. شكرا، مع السلامة.